ШайтӀаби кир гӀемер ракӀарулел, шайтӀаби кир гӀемер рукӀунел, гъозасан зарал, хӀинкъи киб цӀикӀкӀараб бугеб? ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن هذه الحشوش محتضرة». ХӀакълъунго гьал хӀушушал абулеб бакӀ. ХӀушушал щиб кколеб? ХӀушушал жиндилъ хӀажат тӀубалеб, мисалалъе, хӀажатхана гӀадинаб, жиндилъ гӀаврат загьир гьабулеб хӀаммам, бани гӀадинаб бакӀ, гьеб бакӀ бугила محتضرة абулеб буго аварагас, ай жинал данделъулел, жинал ракӀарулеб бакӀ бугила гьеб. Хадуб абулеб буго аварагас: «فإذا دخل أحدكم فليقل», нужер цояв гьениве жаниве лъугьунеб мехалъ, хӀаммамалъуве, баниялъуве лъугьунеб мехалъ, хӀажатханалъуве лъугьунеб мехалъ, нужеца абейила: «اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث». Я Аллагь, БетӀергьан, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула. Хубс абураб жо ккола бихьинал жинал, хабаис ккола цӀуял жинал. Гьезасан дица долъун цӀуни тӀалаб гьабула, гьедин абилан малъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединги абичӀого, нилъ, мисалалъе, лъугьана баниялъуре, нилъ лъугьана цинги хӀажатханалъуре. Гьеб мехалъ хӀинкъи бугин абулеб буго аварагасул хӀадисазда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъоб нилъер черх, батӀалъи гьечӀо чӀужугӀаданалъул хасго, бихьиназул, нилъер гӀицӀгояб черх бихьараб мехалъ, шайтӀаналъул гъоб жиналъул бер ккезе рес бугила, инсанасде бер ккезе. Жакъа гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гурин кколаха дида, хириял диналъул вацал, гьединго диналъул яцал балагьарал, гӀемерлъун руго унтаби. Мисалалъе, лъимер хъвалеб гьечӀо бихьиназе, лъимер хъвалеб гьечӀо гьединго руччабазе. ГӀемерлъун руго батӀи-батӀиял ракалъул унтаби, онкология, батӀи-батӀиял. ГӀемерлъун руго унтаби, врачазухъе араб мехалъ гӀолохъанал ясал. Гъол тухтурзабазда диагноз лъезе лъаларел унтаби гӀемерлъун руго. Ай, гъолъул магӀна нилъеца абизе бегьула, рес буго букӀинзе жиналъул дуде бер ккеялъ. Гьелда тӀадеги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أكثر من يموت من أمتي بعد قضاء الله وقدره بالأنفس». Дир умматалъул гӀемерисел холел гӀадамал, Аллагьасул хӀукму-къадаралъа хадуб, дир умматалъул гӀемерисел гӀадамал хвезе руго бер ккеялъ. Бер ккеялъ. ГӀадамазул батӀалъи гьечӀо, жиназул батӀалъи гьечӀо, гъоб бер ккеялъ хвезе рес буго, хвезе ругилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن العين تدخل الرجل القبر والجمل القدر». ХӀакълъунго бер ккеялъ, ккараб бералъ гӀадан хабалъги лъола, варани хьагинибги лъолин абулеб буго аварагас. Ай, ккараб бер сабаблъун кколила чиясе хвеялъе, гьединго бер ккей сабаблъун кколила вараниялда берги ккун гъоб хъвезеги хъун хьагиниб белъизе лъезеха. Гьелсинги гьеб гӀадамазул батананиги, гьеб нилъеда аварагас хӀадисазда абухъе, хӀаммам баниялъуве цӀалулел азкарал дугӀабиги цӀайичӀого лъугьараб мехалъ, гъоб шайтӀан цадахъ гӀахьаллъулел гъоб жин. Амма гъол дугӀаби аварагас малъарал азкарал нилъеца цӀалани гъоб жанир лъугьунеб мехалъ, жиназда нилъ рихьуларила. Рихьараб мехалъ, цадахъ жаниреги лъугьараб мехалъ берги ккун, аварагас абухъесинги, гӀемер-гӀемераб жо зарал ккезе рес буго, гьезда гьоркьоб цо бер ккейги букӀинзе рес буго.